ke bo bunitesa di kabei. I e ta kai, pero e ta krese bèk i tin biaha e ta krese mas mihó, mas bunita. Sorry. Despues ku despues di pandemia nos a keda Un dos pa tres aña sigur sigur ku nos no a tene nos charlanan manera tabata kustumber. I e aña aki ya kaba den ougùstus nos a tene un mini simposium i awe nos a tene mas den grandi aki na Crystal Theater i aki nos a haña e team di Spesialistanan manera Dòkter Daryanani, nos tin awor aki onkoloog ku ta Dòkter Ladenius i nos tin e radioloog ku ta Dòkter Torres ku e ta traha na IMSAM. E ta un charla ku a bai over di kanser di pecho, nos sa ku el a subi hopi i nos ta papia tambe over ku seka kabayerosnan tambe e ta aparesé mas i mas i nos di Wilhelmina Fonds ta mir'el ora ku e petishonnan pa yudansa ta drenta. Manera tur hende sa ya ningun pashènt ta bai eksterior pero tur hende ta wòrdu tratá aki na Aruba i aki na Aruba nos ta dunando e ora n'e pashèntnan di kanser ku no tin transporte òf ku ta difikultat pa nan e transporte, Wilhelmina Fonds ta paga e transporte e ora ei pa nan bai seka nan espesialista. Nan ta bai rekonsega 150 pero e ta mi ta sa kalkulá ku nos tin un 125 persona aki den sala pero e ta sumamente importante pa bo sa di bo bida. Pa bo sa ora ku kanser bati na porta. Pasobra hopi hende ta dal man na kabes, pero ora ku tin e charlanan aki e ta importante pa bo bin i pa bo sa kiko ta kome i bebe den un malesa ora ke bati na bo porta. A kuminsá kibra, pero e no ta totalmente. Pasobra hopi biaha ora ku nan sa ku, por ehèmpel, bo ta di un fundashon di kanser, ora nan wak bo nan ta bira kara pa bo. Manera ku bo tabata gana ku e kanser. No ta bèrdat? Loke ku nos ke pa bo ta konsiente di dje. Si bo sa ku den bo famia e ta paresé, akudí na bo dòkter i no keda boka ketu ku bo no sa di e malesa. Pasobra bo sa di dje, pero bo tin miedu di papia pasobra bo ke men ku si bo pronunsiá e palabra baha ye. No, al kontrario. Sea konsiente di dje i perkurá hasi bo tèstnan. I bo dòkter di kas pon'é na altura. Pasobra hopi biaha dòkter konosé famia, pero dòkter no sa kiko ta kome bebe den e famia. Anto e ora ei bo tin ku ta sinsero i bisa, Den mi famia ta bin kanser, dòkter, mi por hasi un chekeo mas profundo? Sigur ku tin.